Okay, naimbag nga rabi yu amin kakabsat. So, dating nga gundaway, grasya ken parabor iti Apo. Iti adda kumakanyata iti tunggal may sa kanya tayo. Ket tatanga gundaway nga rod kakabsat ket intayo manen iti lifeline topic review tayo. Kumusta iti napalabas nga lawas yu kakabsat. So, di kitay nakapag-join iti CFC. Kumusta mo iti experience yo? Kita tangarod nga gundaway kakabsat ket intayo manen pagtutungtungan dagiti uh, datay topic tayo idi Miyerkules iti lifeline tayo. Ket sakbay nga rod iti amin. Um, tayo man nga rod kumararag ket ayabak man nga rod ni Ate Hesel para iti opening prayer tayo. Ate Hesel? Sige kakabsat, let's pray. Uh, our gracious and loving Father God in heaven, the author and perfecter of our faith, Lord, agyaman kini manen kadeti mi nga ngarabiing nga impaay mo kada kami, O Lord God. Thank you for this wonderful opportunity, O Lord, nga kami manin uh, ma-share dagiti revelation mo kada kami, O Lord God. Ket dawato sarod, O Lord, nga sika iti mang dalos iti puso iti tumunggal may sa kada kami, O Lord. Tapno iti kastakat na daldalos kami nga sumango iti sangwanam, O Lord God. Ket itatangar nga gundaway, O Lord, I pray nga si Kangarod Lord iti manipaay iti wisdom iti tumunggal may sa kada kami, and si Kangarod Lord iti agwork mightily in our life, O Lord God, nga si kalaeng si indamangigan ken makita kadagiti nga gundaway, O Lord God. Lord, dawatek nga rod nga ikammet, O Lord, iti pure heart, especially dagiti agbuy-buya, O Lord God, ipa-understand mo nga nasaya at kanya da, O Lord God, kiin kami pagtutungtungan ikat nga gundaway. Lord, I entrust to you everything in Jesus' name. Amen. Thank you Ate Hesel. Ket tangarod nga gundaway. Kahit kung ngayam amudo o dagitoy kakabsat ko. Kakabsat tayo nga kadwa tayo itata. Sige ti umuna nga rod. May isa nga kuya. Ken isunakit taga Marcos, and he is isunakit faithful nga aggrow in the Lord. Isunakit persevere iti faith ta ken ni Christ. So ayabak man ni Rod ni Kuya MJ. Nakamute siya kuya. Grace and peace in Christ. Agyaman na kakabsat, kaliti nga bundawi manin, ngayon tayo pagtutungtungan, isa o iti Diyos. And igitarek, digiti kakabsat, sa Marcos, kung digiti kadwat iti Bible studies, kani mamang ko, kung digiti kakabsat ko sa Jai Pintar. Enjoy and mabalin yung isang dating na link kad ijay kakabagyan tayo kay yung mamambuda pa na po tayo nga sa Kristo. Praise the Lord. Praise Lord, Kuya MJ. Tatangarod niyo gundaway ket ayabak mo iti may isang ate. May isang nanang na taga Aglipay Batak. Ket isuna ket adung iti challenges iti biag na, but agtultuloy isunang patpatib keren iti pamati. Ket ayabak nga raw den ni Ate Hesel. Ate Hesel. Good evening kakabsat. Once again, ada kami man ito'y tangwanan ni ikatan nga may kami manan may mimanan i-share the revelation ni God kada kami. Kat I encourage you gagayem ken kakabsat nga stay tuned, and let's all learn kakabsat sa the Lord. Good evening. Sige, thank you ate. Tangarod nga mo nga gundaway may isang kuya. And may isang iti life verse na ket masarakan iti 1 Corinthians 15:58. Stand firm because you know that your labor in the Lord is not in vain. Awakak man ni Rod ni Brad Christian. Okay, good evening kadatay amin kakabsat nga agbuy-buya.
tatanga gundaway. Praise the Lord, nakikita tayo manen, kahit ako pinabilag tayo manen, babaeng isa sa unya Apo Diyos, kahit kumat nga imbitaran, nakijoin, hindi kiti kakabsat, jay kakabsat ko, kabagyak, kan members di pamilya, jay banna, ag-join kayo kakabsat, at ag-learn tayo, kadigiti napuno, may panggap kan Heso Kristo. Kastamat digiti contacts ko ni John Ver, kastamat ni 30. So praise the Lord. Kagabsat, stay tuned. God bless. So, tangarod wat nga gundaway. Timat may isang nanang, may isang ate. Kaya may isang naanos nga ag-disciple bud iti tao. So, ay bakmat nga rod ni Ate Jessica. Ate Jessica? Grasya kan parabol ni Apo Diyos ti umakay kada tayo amin kakabsat. Stay tuned ket sang kamay sa tayo manen nga agadal kadagiti sa sao ni Apo. Enjoy ti oras tayo ken ni Apo. Okay. So, thank you. Kahit kumot ka ron nga ayaban, iti amin nga kadwak iti Bible study, ken iti pamilyak, iti Jepidig. Stay tuned tayo, kapsat, kada iti lifeline topic review tayo. Sang kamay sa tayo ng mga maamukan ni Kristo. Katangarod nga gundawa yan. Yun tayo, iti pagdidiskutaran tayo tatanga gundaway. Kung ano ito 2 Peter, may kadwa nga Pedro 3:18. Dumuras kayo iti parabor ken panakaamuyo ken ni Hesukristo nga Apo ken mangisalakan kada tayo. Itan-ok ken idaydayo tayo ni Kristo ita agingga iti agnanayon. Amen. Ket dagiti nga rod dagiti talo nga puntos nga pagsasaritaan tayo sa tangagon daway. Ito una, grow in the grace of Christ. When dumuras ti panakaammo ken Kristo. May kadwa, grow in your knowledge of Christ. Dumuras iti panakaammo ken ni Kristo. May katlo, grow for God's glory. Dumuras iti panakaitan-ok. Dumuras iti pakaitan-okan ken pakaidayawan ni Kristo. So kahit kuman nga ron nga tayo nga ron iti umuna nga point tayo. Iti question na. Ti parabor ti Diyos ket kanayon anawadwad para iti munggal maysa. Kasanom nga iyan natop ti parabor ti Diyos iti inaldaw-aldaw apan ang surot mo ken kuan. Iti umuna nga question tayo. Kahit kuman nga ron nga umuna nga awagan ni Ate Hesel. Grace and peace in Christ, kakabsat. Yes, grow in the knowledge of, grow in the grace of God, kunana. So, kanya kakabsat kat nakikita kat nagdakkel iti grace ni God iti life ko. Sipay lang, few mo na nga nakita kakabsat kat, sipay lang pan nakapakawan iti basol ko, kundi di pinang sustain na kanyak, iti inaldaw-aldaw, iti life ko, nga di jay, si supplies all my needs, takadakdakkulan, aglaplapuyasan nun, iti sinadakkel, iti karabor ni Apo, iti biyag ko kakabsat. Kas may isang naka-receive, kun Christ, na-receive ko di nga sinadakkel iti grace na, kun kas may isang anak iti Kristo, kun masapul nga rod nga, agtultuloyak nga agaramid, kadagiti pakaidaydayawan na dagiti pakagloryaan na kakabsat tapnon iti kastakot DJ nga grace nga ipapaay na kinyak ket maipakita mo nga it important na digitay nga ipapaay ni God kanyak. So masapol nga ron nga agtultuloyak nga ag-obey niya nakakabsat. Aduman talaga iti challenges and trials along the way nga mahaan dapat nga ito iti makairason nga agibat na ken Christ kasi say ko na ako nakadakdakkel kung baga ket aglaplapuyasan iti grasya ni Apo Dios iti biyag ko kakabsat and dijay awan met iti
haantay mo't getting a grace nga inted ni God kinyak ket haan ko nga kaya nga tumbasan kumbaga ket gift from God getting a grace kakabsat iso nga masapol nga ije ba adto di pinangipatug ko deta nga grasya nga ipapaay ni God kinyak. So DJ lang kakabsat masapol lang talaga nga continue to obey the Lord to fulfill the will of God in my life kakabsat. When nagpaiso kakabsat nga haan nga DJ Chris ni God ket talagang usaran tayo tapno agrupay the Lord. Sige, tatangarod ay bakmambot nga rod ni Brad Christian. Bro, Praise God kakabsat. So kanyak mat iti dito nga umuna nga punto ti parabor ti Diyos ket kanayon nawadwad para iti tumunggal maysa. Wen kakabsat nawadwad ti parabor ti Diyos ta dati nga min parabor nga inpakita na kanyak inted na kanyak ket babaen ken ni Hesukristo nga di parabor na nga awan iti bayad na nga di nga love nga biag ni Kristo ket demonstrar iti panagayat na kanyak. So dati nga parabor na nga babaen ken ni Hesukristo so naikkanak iti gundaway nga agbiag nga saanin para iti biag ko. Nadikat di gundaway nga agbiag tapnon mausar para iti pakaidaydayawan ni Apo Dios nga saanen nga agtultuloy nga agbiag iti kinakillo wenno iti dakas a panagbiag nadiket din agbiag para iti pakai tan-okan ti biag tan-okan na babaen iti panangusar ko iti biag ko nga sumurot ken pana ken agaramid iti pagayatan na. So ito kakabsat ko na namin iti iti taga Corinto verse 15 chapter 15:10 kunan ni Apostol Pablo ngem gapo iti parabor ti Dios nagbalinak nga apostol ket natulungan nak iti parabor na saan laaday ta napingpingetak nagtrabaho nagiti amin nga apostoles no pay ti kinapudno na saan asyak ti akin aramid no diket ti parabor ti Dios nga ada kanyak. So dati nga rod nga parabor nga naawat ko ken Hesukristo ken ni Apo Dios babaen ken Hesukristo usarik deto yan kakabsat nga mas nga mausar nga ayatek pay ni Apo Dios nga babaen iti panangusar ko ti biag ko iti inaldaw-aldaw iti panag serbikan ko na. So DJ lang kakabsat, God bless. indeed the grace of God to us should not be was not in vain. Tultuloy na tayo nga patibkaran iti inaldaw-aldaw. Sige, tatangarod ay bakmamot nga rod ni Kuya MJ. Praise the Lord. Sige. Kanyak that challenge number 1 kakabsat ko kung Kristo. Pasanok nga iyan nato iti nukit kita ikit available nga kanayon iti parabor iti Dios kanyak. So pasanok nga rin iyan nato dati itatta iti inakil ng surot ken pana nakatado iti kapadasal iti nagbiag iti yen kakabsat yan ko na ni Apo Jesus nga rod ay ko na ni Apostol Pablo, Jesus rin at Christian Batay. At the epekto, iti grasya, iti Diyos, kanya. So, dapat nga mapukaw di jay. Ano ba din, nagbalik niya, epekto na kanya, at dapat di jay, ado man talaga iti pagkapsutan, kakabsat niyan, kung manayan, di jay grasya na Apo Diyos, na usaret di jay grasya na, tapos masurot ko iti pagayatan na kunkas tapay mang-overcome digiti pagkapsutan kada ito yung panagbiag. So awan iti-excuse ko nga talaga kung ni Apo Diyos dak may rason nga dak kayong overcoming ti may nga banag nga mintik at paiswanan na kakabsat ket kumanayan di grasya na Apo Diyos tapno ma-overcome ko di jay. Praise the Lord. Di lang kapsat.
Praise the Lord. Praise the Lord, Kuya MJ. Indeed, iti grasya laang ni God, iti mangpapig sa kanya tayo. Aminin tayo nga han tayo kaya, kat agdepend tayo iti grace ni God, nga mangtulong kanya tayo. Because isunan iti makin control kanya tayo. Let the grace of God dwell in us richly. Sige, tatangaron niya kung daway, ay abakon ni Ate Jessica. Ate Jessica? So, naimbag nga, gabi tayo manen amin kakabsat. Puno na nga nakawadwadwad ti anak, ti parabor ni Apo Diyos, kada tayo. Tilang pinagriing tayo, iti bibigatin, pero nakadakdaktul nga grasyanan. Kasi ikan na tayo ti gundaway nga mga ramat detoy biyag tayo para iti pagayatan na. Kun ikikan na tayo kang kanayon ti gundaway nga i-correct kuno di ba itama dagiti mali nga naaramidan tayo iti inaldaw-aldaw. So kasanok nga rod nga usarin dati grasya ni Apo Diyos nga iyata dati garaw po iti inaldaw-aldaw. So tin kanyak kakabsat ket ana masapul nga usarit dati biag po nga iwaragawag ti kasano kadakkel ti ayat ti Apo. Tapnon haan lang nga siya ti makapasar dagiti ti parabor ti Dios. Ngamin no isu ti obraek mamati ak nga det haan nga nasayang ti parabor ni Apo nga intud na kanya kidi nga aldaw. So no daduma adaman dagitay pakapolan yung DJ nga rod ti grasya ni Apo Diyos ket nakadakdakkel. So haan na kayat nga kahit ko sa ket tay tay ba masayang ti oras wenno aldaw nga awan tas iskanan na. So usarin nga lang nga talaga dagiti dagiti ba nawaya nga oras nga agatendar kadagiti dagiti ministry activities, ag-share ti gospel, ag-disciple, ken DJ ba usarin met nga ti oras nga haan nga idol tapnon ana mapaduras pay talaga ti kanakaam-am mo ti grasya ni Apo Diyos. So DJ lang kanya kakabsat. Okay. The grace ni God, ket agtuloy nga mangpag-grow kanya tayo. Padakkelin na tayo iti pamati tayo. So han tayo nga agbalin nga idol nga aramiden lang iti may isang aldaw nga empty nga awan ka iskan na ti aramiden tayo. No diket di agbalin nga every day is productive day. Agsipod ta adda kanya tayo iti grasya iti Dios. So, hintayo nga ro din, iti sumarunong challenge tayo or sumarunong point tayo. So, kung nanatoy, apaman nga umununeg ti panakaammo tayo iti pagayatan ti Diyos, adu dagiti kabadasan adumteng. Kasanong iap-aplikar ti parabor ti Diyos kadagiti sitwasyon nga iti panakitam ket saan amayan nato ti kayat mo mapasamak. Anya ti masapul mong aramiden tapno agtuloy kalata iti panakirelasyon mo ken Kristo uray adu dagiti panubok iti biag mo. Sige, deti nga rod nga question may kadwa nga point tayo ket danggin tayo nga rod iti kapanunutan ni Brad Christian. Christian? Sige, kakabsat. Thank you, Brad Lawrence. May kadwa nga punto to tayo kakabsat, apaman nga umununeg ti panakaammo tayo iti pagayatan ti Dios adu dagiti kapadasan adumteng iti panagbiag tayo, iti panagbiag iti maysa nga Kristiyano. When haan nga mailimed deta kakabsat nga kapadasan ket natural laeng umay iti panagbiag tayo ta
ngarod ko na iti sao ni Apo Dios sa sinuman nga umay kanyak, sumurot kanyak, maaramid to kan kuana digiti napasamak kan kanyak wenno agsaper isuna agsagaba isuna ngem kabsat haan nga dagitoy nga kapadasan isu iti mamagbalin nga mang pasarden kanyak iti panag gubay ko kani Apo Dios ta di jangarod grace ni God ket nananay nga makatulong kanyak tapnon ma-overcome ko dagitoy nga panubok iti biag problema iti biag ta dagitoy nga banbanag ket ited ni Apo Dios tapnon ti kasta ket jay pay nga madtingiting iti pamati ken kuana ken kastamet makasanunak nga agdependar iti iti panakabalin na nga saan iti pagayatak wenno iti bugot ko nga bagita saan nga rod nga saan ko nga kaya nga kontrolen dagiti problema kaya nga i-arrange dagiti panubok iti biag problema ti pamilya problema iti pagkasapulan problema ti dagiti concern iti follow up panag-follow up panagilit ti tattao ni Apo Dios. So dagito nga dagito nga sitwasyon, dagito nga problema man or kapadasan iti panagbiag ket umayda nga talaga ngem itoy mapasamak or dagitoy nga banbanag ket mapaspasamak tapnon ijay pay nga agtalekak kani Apo Dios agpanurayak iti pagayatan na ijay nga agtalekak kanya nang saan nga iti own ko nga wisdom ta ngamin DJ grace na my grace is sufficient for you. So the grace na nga which is tinulungan nak makita ket dagitoy nga kapadasan ti biag ket basit lang digitoy no i-compare ko kada inaramid ni Apo Dios iti biag ko nga ijay iti punto nga iti panakatay ko uno ijay biag ko nga nataya kon kumbaga insalakan na ket how much more kada iti ko mga problema lang basit lang ditoy iti panagbiag ko nga masulbar no ni Kristo ti pagpanurayag iti panagbiag ko pagtalta di grasya na kanya so di lang kabsat God bless. Wen, iti grasya, iti Diyos, iti tuloy nga pagpanurayan tayo. Nagsipod ta, di ba? Ada iti testings. Ada iti testings nga tapno iti kasta ket mas tumibker pa iti pamati tayo kanya na. Mas tumibker pa iti pamati tayo iti grace na. Ket tangarod niya kung daway, ay bak nga roden ni Kuya MJ. Kuya MJ. Yes. Praise the Lord. Kakabsat ko ni Kristo. Kasanok ba nga iyat aplikar iti parabor iti Diyos kanya? Daduma talaga kat ado digiti pakasuutan. Ado digiti banag nga kayat ko nga ngayon gapo iti parabor iti Diyos kat na sursurot nga agtalek kanyo ka na. Ngamin nakatado digiti nagbalin nga kapadasan iti panangsurot kanya po tayo nga sa Kristo kakabsat. Ngayon gapo karog kadete nga parabor gapo ka DJ sitwasyon niya ito na kanya ket nagbalinak nga adaptable no maka-adapt na DJ sitwasyon na ito na kanya and ito na DJ tapno agro lakay ka DJ pinakirelasyon ko ken ko na tapno tumagkarpay iti pamati ket agbalinak tay nga mas epektibo akas disiplina. Praise the Lord. DJ lang kanya Brad Lawrence. Sige, being more effective in the Lord. Iti desire tayo. Sige, tangarod mo ten. Antay mo dinggan ni Ate Jessica. Ate Jessica.
Sakmat kakabsat ket ana. No daduma nga min ket haan nga amin nga banag nga kayat ko ket maiyan natok iti pagayatan ti Apo. So kasanok ba nga iyataday ti kayat ko iti pagayatan ti Apo. So masapul nga adda ti indwelling kanya. Tay di ba Revelation 3:20 nga I in him and he in me kunana jay. So masapul nga di ba relasyon ko kini God ket uno kini Christ ket nauleg tapnon DJ ti umunak nga aramiden ket haan nga DJ kayat kuno diket suki-suki ti kayat na tapnon tay kayat ko umataday wenno mayan nato DJ kayat ni Christ. No dadumang naglakang ibaga yung actually ket medyo narigat hanga medyo no diket narigat talaga kasi adaman talaga desire iti flesh kasi anaman dati mo talaga pelang iti managbaso nga bagi so DJ mo no ada pelang kasjay nga banbanag kanya ket masapul nga obliga iti bagi nga DJ ba dumakkel iti parabor ni Apo. So kasanok ba nga ana obligaan ti bagik nga dumakkel iti parabor ti Apo. No masopol nga gunggunag ti bagik tapno lang ag quiet time na nga nasapa kuno tapno lang DJ ba makapag obey kinigad ket masa DJ gunggunan talaga kasi anaman di bagbagak nga inawat ko ni Christ masapol nga maiyan natok iti garaw ko ken maiyan natok dagiti kayat ko iti pagayatan ni Apo. So DJ lang masapol lang talaga met nga ag extra effort nga amon ni Christ tapnon DJ nga rod makapag makapag-obey tayo nga talaga no amo tayo ni Christ. Kasi ustuman DJ nga yung DJ nga rod mangrugi la tamat nga mangrugi iti pamati. Kasi ustuman di ko na nga obedience without faith is possible. Ngum haan nga mabalin nga jay faith without obedience. So no ibagak nga da pamati. So talaga DJ obedience ko ket dumakkel wenno adayay agrampayan no kumakayo di adot sangana adot bulungan nakaramrampaya na bunga although awan na kay kidijay nga parte yung I'm praying yung I'm working na nga dumanon na ko tikas jay nga obedience so DJ lang kanya kakabsat. Sige. Gungunin tayo nga talaga iti bagi tayo ag-trust iti parabor ti Christ. Ket tangar jagon daway ay bakmambet ni Ate Hesel. Naimbag na rabi tayo once again kakabsat. Grow in the knowledge of Christ kunana. Para kanyak met kakabsat ket aggrow nak in the knowledge of God babaen iti i-deepen ko pa iti pinaki relasyon ko kani Hesus Kristo mas paunod pay talaga di pinakaamamok kanya na through si pinag-meditate ko iti sasauna kakabsat kasi no haan ko nga ma-understand ano kaya at dagiti sasauna ket haanap met nga aggrow spiritually kasi haan ko met nga ammo dagiti sasauna. So masapol talaga nga amamok ito na babaen lang iti pinag-meditate ko ti word na through iti pinag-quiet time ko kakabsat and through iti prayerful life ko di talaga panagkararag nga naimpapuswan panagkararag nga naulumot kakabsat so di jay mapaunog ko iti panakaamamok niya na babaen pay iti mas lalo pay nga pinangi meditate ko iti sasauna kakabsat so as an application ket talagamit nga continue aklang kakabsat nga agbyag
babaen kadagiti pagayatan na pudno ti kunadagiti dadto mga kakabsat nga adumat talaga iti challenges wenno kapadasan iti panagbiag ngem amutay met amin kakabsat as a Christian nga apaman nga pinili tayo ti agfollow ken Christ ket kasama na amin digidayan nga kabadasan iti panagbiag. So masapul talaga nga all the more pa nga ag-hold on tayo kadagiti sasauna tapno iti kastaket mapaunog DJ nga relasyon nga adda kanya tayo. DJ lang, brother. Okay. No more selfish. Awanin iti kina selfish. Awanin iti self-comfort. Digiti nga kinakapsot tayo, italik tayo iti parabor iti Diyos. Ket itata, intayo met iti maikadlo nga punto tayo. Nga kuna na toy, ti kinadayag ni Jesucristo ket makita kumakada tayo. Kasanum nga idaydayon ni Jesucristo iti trabahom, panagadal mo, ken kadagiti inaldaw-aldaw a desisyon mo. So, denggan tayo mamut nga rod ni Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord. Nag-importante dati ay kakabsat kanya na as I grow kadidi relationship ko kung Jesus Christ, mas tungod ko kami DJ agbalin na decisions ko iti panagbiag kung ada ko makoling iti pamilya ang ko actually ananay isuda hanapot nga DJ hanang nga sumurot yung gapo tati kayat iti Diyos ket surot at isuna may itilang ubrao kon ket ipag-pray ko lang tayo sudan kadidi pangayayaman da kanya kasi nag-importante dati makita iti tao o kasanong nag-desisyon iti panansurit ko kung naapo tayo nga Hesus Kristo. Kasi dati tunot lang iti maipasak kaditi contacts. Kaya tapno nga ag-reflect pa ni Apo Hesus Kristo iti pinagbiag ko ket masapol nga kanhayon ko nga una isuna. Kasi klaro man di Matthew 6:33 nga nung Apo Diyosen no anaman iti maligtawag iti pinagbiag nito Apo Diyos iti mamurnos amin bigay. Basta importante ket surutek iti pagayatan na. Bijay lang nga kakabsat. Praise the Lord. So, okay. Tuloy tayo nga amamuan ni yun una. Yun una ni Jesucristo iti biyag tayo orean yaman dagiti challenges iti pinagadal tayo, iti trabaho tayo, ken anyaman dita nga umay nga panubok iti biyag. Ay bak nga rodan ni Ate Jessica. Ang sakmat kakabsat ket no kasanuba nga maidaydayon ni Christ iti inaldaw-aldaw iti life ko iti trabaho, iti inaldaw-aldaw nga panagdesisyon. So, no siya ket no iti trabaho, DJ ba arami din talaga ti trabaho nga DJ ba makaayayo kun makaito ti Gloria iti naganap. DJ ba no kun DJ ba kasano akmet maki-relate kadagiti katrabahuan kasi aplonan tay man nga no daduma ket dagiti actions kuno dagiti saok adate haan nga maiglorya ni God aglalo no ti kakadwak ket dagiti hangko man ti baga nga non-believer siguro mamati dang hanga kasjay ti anamet. So daduma ket mako-connect met kasi daduma malipatak ti identity kasjay. So masapul lang talaga nga ikawes itinaldaw-aldaw no siya sinuak. Kasi no DJ ba dagiti ba ti kadkadwa ket alis to at lang amin nga DJ ba maki yataday iti gargarawda iti garaw iti lubong. So no daduma ket no amirisektim inubrak ti nagbalungket ay Lord nagadugayam ti nakapulak kasi jay ada ti kastoy dat kasjay iti
office kasjay ada pa nag-grumble, ada pa aglalom no, aglalom no, ag agsasangat ti agsasangat ti trabaho tapos amo ti kudkudom no disjay so dijay nga ah, amok mat nga haan nga ma-glorify ni God. So masapul lang nga dijay ikawis talaga ti identity tinaldaw-aldaw. Tapno di ba, uray since siya sinuman iti tagkatwa, mai-glorify tinagan ni Christ. So, diyan mo, itinaldaw-aldaw nga desisyon ket sakbay nga ag-decide talaga ket i-consult nga muna iti kini God, kini Christ, kuno kuno daduman no mabalin mo't nga iti leader kasi so aduman pay talaga ti mat paka kulan kadagito yung nagmayat met iti datoy nga kanito nga ag-reflect di nga rot kuna kung nga tama dagiti haan nga nasayaat nga nag-aramid so yung dedya lang haan nga bayag masapul nga as soon nga naaramid o masapul nga i-correcten. So, di lang kanya kakabsat. Agtultuloy nga ikawes iti identity wenno ti kina siya sino dayta iti lesson nga na kita tayo kani ate na share ni ate Jessica nga tapno iti kasta ket haan nga haan nga malibtawan no kasano iti agbiag nga para kani Kristo. Ket tangaron nga kung daway aya bakmet nga rod ni ate Hesel. Praise the Lord, kakabsat. Deti number 3 ket isinadayag ni Heso Kristo ket makita ko makadatayo. Kasanom nga idaydayaw ni Heso Kristo iti trabahom, panagadal mo, ken kadagiti inaldaw-aldaw a decision mo. Wan aya kakabsat agpay sula unay nga nung ngamin kadwa tayo dagiti co-believers tayo ket nakamaymayat iti attitude tayo or dagiti leaders tayo kakabsat ijay nga nagmayat iti responses tayo, amin nga gargaraw tayo, nakatintintas. Nung kumusta nga ta na ada tayo iti trabaho, ada tayo iti pagadalan, and even dagiti inaldaw-aldaw iti decision tayo. Okay pa rin ba yung response natin? No awanan iti makakikita kinya tayo kakabsat, especially no awan dagiti leaders tayo, okay pa ba digiti action tayo? Okay pa ba digiti maisawsawang itiniwat tayo. So, para kanya kakabsat ket maging careful tayo lang dapat iti action tayo, iti gargaraw tayo, dagiti banag nga maisawsawang tayo, and kas dimot iti inaldaw-aldaw nga pinagdesisyon tayo iti life tayo kakabsat. Kas kuna dagiti kakabsat iti kay nga no ag-decision ka iti inaldaw-aldaw ket masapol nga dumawat ka biit ni God iti direction, iti clear nga direction gusto ba deta decision tayo iti inaldaw-aldaw. Haan lang dapat nga agad-agad decision tayo kasamot nga iti trabaho tayo kakabsat adumot dagiti makita tayo nga madi nga response nga as a Christian kas may nga anak iti Dios dapat ket ije nga response tayo ket dapat maging godly response kakabsat tapno iti kastakot babaan iti niwat ken aramid ket makita da ni Christ iti life tayo makita da nga ni Christ iti agbibiyag iti life tayo kakabsat haanen nga datayo iti mangiturturay iti bagi tayo so as may isa nga agdaydayaw ken Kristo dapat amin nga dapat bantayak kakabsat iti character ko iti action ko nga talaga kasi nung amin adaak iti sabali nga lugarin ket or sabali iti kadwakon ket kas lang maaw-awan DJ character ko as a Christian. So dapat kakabsat ket haan dapat nga mapukaw kinya tayo DJ nga character nga impakita ni Christ kinya tayo. Ure ayan na ti ayan tayo kakabsat, ure ada tayo iti balay tayo,
or ada tayo itirwar, kadwa tayo dagiti leaders tayo, wano saan, kat dapat same pa rin yung attitude or DJ obra tayo nga ipakpakita tayo. Dapat kat always nga pakagloryaan amin ni God iti ug obraon tayo iti inaldaw-aldaw kakabsat kasi amo tayo matanin nga ti panagtulnog ken talek ken ni Apo ket ipakita tayo nga nakadakdakkel met iti di ba pinangted tayo iti importance iti love ni God kanya tayo kakabsat. So masapol lang talaga nga DJ maging godly godly iti responses tayo kakabsat. DJ lang Brother Loren. Okay, wag makibagay sa mundo. Hindi ket di agtuloy tayo nga makibagay kani Christ. Uri inutoy man iti ayan tayo, let Christ dwell in us. Ay bakmamot nga rod ni Brad Christian. Praise God, kakabsat. Kasanumot iti panangipakita, iti kinadayag ti Diyos, iti biyag ko, iti kinadayag ti Diyos, iti biyag ko, iti pagtrabaho. So aside ka DJ panangi biyag nga talaga DJ identity, nagbalin nga kas modelo nga iti nga sumursurot ken Hesus Kristo iti pagtrabahuan. May sa dito kakabsat nga no maminsan ket matetes na dito no kasanot nga i-live out dati biyag dati nga biyag ko nga na ikanunungan ken ni Kristo nga mausar DJ grasya na kinadayag na makita di kinadayag na iti biyag ko nga di panangusar ko iti grace na kanyak iso DJ minsan DJ panagpakada no minsan nga ano iti boss nga dapat ket no amok talaga nga ti grace ni God ket sufficient kanyak ket has a power nga agwork iti panagyo adda iti panakabalin na nga agwork iti biyag ko. I should hanak dapat nga mabuteng nga agpakada when time mo nga rumwaren di ba kasi no minsan ka mabuteng nga adda panag mabaina kasi jay ngem no amok nga talaga nga DJ trabaho ket naawat ko adda kanyak babaen iti parabor ni Hesus Kristo saan nga isu iti makatubeng makalapet kanyak makapigil kanyak nga maarami DJ pagayatan ni Apo Diyos kanyak so nga DJ masapul laeng gayam nga agturedak agpaidala nak ti Espiritu Santo pray nakasanunak maki-communicate kadagiti boss at the same time dagiti sa sinuman nga mabalin nga pagpakadaan. So tapnon tikas taket DJ mo lang dayag ni Apo Diyos ti makita. Balin nga min kadagiti nga sitwasyon matest or makita digiti makita mo agbalin nga testimony no kadagiti sabali nga tattao grabe diti nga mabalin nga kunada makita no kasano nga kasano gayam nga ka-love ni God love ko ni God nakita di tao nga kan kasano DJ kinabalyo ni Christ iti biyag ko other than digiti dan banbanag iti lubong even DJ decision ko digiti decision ko saanen nga bagik laeng di kadi umuna iuman ko muna ken Hesus Kristo kanya Apo Diyos babayan iti sa una. So tapnon tikas taket dayag jay panakabalin ti Dios met laing iti makita ta jengarot agdependar kanya na ti ani kati jay grasya na lupaen ti panagtalekan kanayon iti sa una. Okay, DJ lang kakasat. God bless. Okay, thank you Bro Christian. Tayo rod button iti tayo summary and application tayo babahan iti speaker tayo iti Wednesday Kuya MJ.
Sige. So, praise the Lord, kakabsat. Dati iti summary and application tayo. Kas umuna, dumur as iti panakaammo kay Kristo. Habang namin agro-grow tayo, kadi panakaammo tayo kani ay agro-grow tayo iti grasya ni Apo tayo nga sa Kristo kakabsat. The more met nga mamambu tayo isuna, isudatin na kadwa nga punto tayo. The more nga mamambu tayo isuna, the more nga maka-adapt tayo no ana iti aramid iti lubong, ana iti test and trials nga aramidin may itig kada tayo. Yung kastapay, di ko ma-purpose na ano api agro tayo kakabsat. Tapno maidaydayaw ni Apo tayo nga sa Kristo iti panagbiag tayo. Ito pinagtrabaho tayo, kaditi pinagagal tayo, kaditi desisyon tayo, iti naaldaw-aldaw, napasano tayo nga matutong-tuntong, iti pada tayo nga tao, napwan kuma iti grasya. Yan, kasi ada sa iti Biblia nga iti kumapen nakitungtong tayo, iti pada tayo nga tao, ket napwan iti grasya, tapno mawin tayo isuda, may isidog tayo isuda pinapo tayo nga Heso Kristo. So praise the Lord, di dyan nga ron, iti intayak ni karakakabsat, kas agro tayo, iti pinakirelasyon tayo pinapo tayo nga Heso Kristo, ket maitan isuna, maidayog isuna, iti panagbiag tayo. Praise the Lord, brother and sister. Okay, maitan-ok ni Yesu Kristo. Ti panagbiag tayo ng agnanayon. DJ iti goal itong kalmay sa kanya tayo. Kita tangaron niya kung taway, kahit kumamot nga rin nga ayaban ni Ate Jessica, nga mangi binsa-binsa kanya tayo pa'y iti sasao ti Apo. Babuan iti Ebanghelyo na. Ate Jessica? So, naimbag manen nga rabi tayo kakabsat. Nakabimpintas ti tupiko tayo aya. The title na Grow in the Grace and Knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, nung kasano tayo ba nga dumuras mo tumaktol tayo iti panakam mo kani Heso Kristo. So, yari ka man dati sharing ko tatati may nga bukol din ti may nga bukol ti mula. Di ngamin ti may nga bukol tapnon agbyag iso na ket masapol na ti daga, masapol na ti danom, ken masapol na ti taraon. So kasamot iti tayo spiritual nga aspeto ti may nga tao. Tapnon dumuras tayo iti panakam amo tayo ken ni Hesus Kristo, masapol nga DJ amon tayo matisuna. So kunanay je Biblia ni Christ ket so nati ubog ket no iti Ilocano ket pakaitarusan na ket danom isu na iti tinapay. So masapol ti tao ti taraon tapnon agbyag isu na iti anin masapol ti tao ti oxygen tapnon agbyag. So ada aminen ken ni Christ. So kasano tayo nga rod nga maadaan ki dati nga naundag nga rin relasyon ken ni Hesus Kristo. Tingmo na nga addang kakabsat ket tay wenno gagayem ket tay awaten tayo ni Hesus Kristo iti biag tayo. Ngamin haan tayo makapagduras wenno dubaktol iti panakam-amo tayo ken ni Hesus Kristo no haan tayo inawat isuna. No awan mo iti relasyon tayo ken kuana. So kaslammet lang DJ nga kasanong nga rod nga kasang kuma iti sabali nga tao kasanong nga rod nga kasarita no hamumot amamo kasyeba wenno kasanong nga rod met nga kasarita no hamumot kabagyan kasyan. So masapol nga addaan tayo iti relasyon ken ni Christ tapnon ad-adda tayo nga dumuras ken kuana ket ti umuna nga panaka addaan tayo iti relasyon ken kuana ket DJ panangawat tayo ken kuana. Ngamin ko na nga rod ijay nga rod ko na ijay Revelation 3:20 nga tapno maadaan tayo ti indwelling ni Christ agkatok iti
puso ti tunggal sagtunggal may sa kadatayo nga pastirton tayo iti puso tayo tapnon de ba maagkaroon tayo ti indwelling kenkwana. So nuda kayo nga agdingdingag gagayong ket haanyo pay nga inawat ni Hesus Kristo akas apo kun manang isalakan nyo daytoyon ti perpekto akan nito kuno iti daytoyon ti umiso akan nito nga awaten tayo isuna ket dumuras tayo iti panakam amo kenkwana ngamin diyaman di man agkaroon iti eternal life ket mangrugi iti panangawat ken ni Hesus Kristo. So dagiti nga rod agdingdingag tata awisen kayo nga awaten nyo ni Hesus Kristo nga awan dua-dua iti puso ken panunotyo ket dijay itultuloy tayo nga amamon isuna kalpasan iti panangawat tayo kenkwana. So no nakasagana kayon agkararag tayo nga rod dati ket prayer of acceptance isu ti wagas nga panangawat tayo ket ni Hesus Kristo iti biag tayo. So let's pray. Manakabalin nga amami a Dios ama agyaman ak tanangigak dagiti sasaon. Aklunek asyak ket managbasul ket dumawatak iti pamakawan mo. Mamati ak ani Hesus Kristo natay iti cross ket iti may katlong aldaw isuna ket napagungan. Agyaman ak ama ti baro nga biag ken baro nga Espiritu Santo nga ipaay mo kanyak manipud ita nga gundaway lukatak ti puso ket awatik na Hesus Kristo ket narud tulungan nak nga ibiag dagiti panursuro nga ipaay mo kanyak dagiti ama ti karkararag ko tinagan ni Hesus Kristo nga apo mi. Amen. So agyaman na kakabsat iti panagdingugyo. So, thank you, Ate Jessica, iti niimbag nga damag nga gapo kanya po tayong Hesus Kristo. Let us tugtuloy nga kasapulan tayo iti the nutrients from the Lord. So, tangarod, ay bakman ni Rod ni Brad Christian para iti announcements tayo, bro. So kakabsat, intay nga ro din iti announcement. So, praise God. Ti Diyos ti agtultuloy nga agwork, agtrabaho iti biag ti tumunggal maysa. Ti Lifeline kakabsat, mangangay kanayon every Wednesday. Manipod alas 6, 15 ti Rabi, aging gana iti alas 7:15 iti metlaeng. So Lifeline topic review, mararamid kaabsat manipod Monday, aging gana ti Sabado. So DIPF, first Saturday of the month. So itap yun lang when nakisarita kayo, damagan nyo kaabsat, iti saan kay nga naka-attend ka detoy, nagtartarigagay nga makipagmaymay sa agkararag. Tamagan nyo lang kadigiti leaders yung of that, then instruct na kayo no kasano nga ramiden na iti venue Freedom in Christ or FIC or EGR. So this upcoming April 30, 2022. So of that, just continue to be excited. Iti may prepare iti biag na agander kadeti ka agander kadeti kabsat kasapulan niya talaga nga datayo ket agbalin nga na wenno mawaya-wayaan iti inaldaw-aldaw ti intayo isusurot ken ni Apo Dios. Sunday worship service 8:30 aging ganat alas 10 iti bigat. Face to face kabsat ken live via FB page and YouTube. So kasama iti Pisol class every Sunday, so afternoon 1:30 to 2:30 p.m.
So praise God, dagiti faithful nga agat-attend. So just be excited kakabsat nga learn para iti biyagyo kani ang inspirasyon nyo kani Hesus Kristo. Kaya nistamat kakabsat ongoing Covenant Family Conference. Continue lang kakabsat nga learn kani from the Lord. At the same time, CELDEF this May 27 to 31. Praise the Lord. So, agkararag tayo nga rin kakabsat. Let's pray. Diyos nga man nakabalin, napnuan parabor ken ayat, yaman kami apo iti kina managparabor mo kada kami, babaen iti ayat mo ken parabor mo, inted mo ti kakaiso ng anak mo babaen ken Hesus Kristo. Nga iti biag mi ket napabaro saanen nga agbyag iti daan nga klase iti panagbiag iti basol nga diket din agbyag kamin para iti pakaigloryaam. Dawaten mi nga rod apo iti panangtulong mo kanyami babaen iti panangidalan ti Espiritu Santo tapno ti kasta ti biag mi ket makayayo ken ka ti inaldaw-aldaw nga in kami panagbiag ket maitantan og tanagan mo ket usarem nananay iti biag mi o Lord nga tag-ay ka ken kastamet nga pagserbyanda ka iti inaldaw-aldaw. When apo i-commit mi ken ka dagiti naadal mi itatta nga rabii sika nga rod ti agtuloy nga magpabileg ti pamati mi ang patibker ken mangpauneg pay iti relasyon mi ken ka. Daytoy nga rod ti kami dawaten magbahen ti nagan ni Apo mi Hesus Kristo. Amen. Amen. Okay, so that ends our Lifeline topic review. See you tomorrow for our Sunday worship service and see you for our next upcoming Lifeline topic review. God bless you all, kakabsat. God bless. So say hi. Say hi, kakabsat. Hello, kakabsat. God bless. Pagawa tayo. Bye. See you again next Lifeline topic review. Praise the Lord. Praise the Lord, kakabsat. See you once again sa ating Lifeline topic review. Praise the Lord.